Namaskar. Welcome to Ekaksha. I am Nipadas. Today I'm going to start the second English chapter of class 10 and the name of the chapter is Nelson Mandela Long Walk to Freedom. মৰমৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল আজি আমি দশম শ্ৰেণীৰ ইংৰাজীৰ দ্বিতীয়টি পাঠ আৰম্ভ কৰিম আৰু পাঠটিৰ নাম হৈছে Nelson Mandela Long Walk to Freedom. Have you heard this name? Long Walk to Freedom? বহুতে নিশ্চয় শুনিছা It is an autobiography. এখন কি আত্মজীৱনী written by Nelson Mandela. So what is an autobiography? আত্মজীৱনী কাক কয়? When a person writes about his or her own life, then it is called an autobiography. যেতিয়া এগৰাকী ব্যক্তিয়ে তেখেতৰ নিজৰ জীৱনৰ বিষয়ে লিখে তেতিয়া তাক কি বুলি কয় আত্মজীৱনী বুলি কোৱা হয় সো তোমালোকে বুজি পালা যে লং ৱাক টু ফ্ৰীডম ইজ এন অটোবায়োগ্ৰাফি এখন আত্মজীৱনী কাৰ নেলছন মেণ্ডেলাৰ যেহেতু নেলছন মেণ্ডেলাৰ অটোবায়োগ্ৰাফি সো তোমালোকে বুজি পালা that he himself has written this long walk to freedom সো তোমালোকৰ নেক্সট মনলৈ কি ভাৱ আহিব who is Nelson Mandela নহয় জানো বহুতে চাগে জানা আৰু কিছুমানে যদি নাজানা আজি নিশ্চয় গম পাবা কিন্তু তেখেতৰ বিষয়ে আলোচনা কৰাৰ আগতে মই তোমালোকক এটা কাহিনী কম I'll tell you a short story after listening to the story it will be very easy for you to understand the chapter আৰু কাহিনীটো শুনাৰ পিছত তোমালোকে এই chapterটো ভালদৰে বুজি পাবা so it's about the history of South Africa আমি এটা South Africa বিষয়ে অলপ আলোচনা কৰিম 1994 আগৰ কথা so for 300 years South Africa was ruled by the white people 300 বছৰ ধৰি South Africa কোনে শাসন কৰিছিল শ্বেতাংগ মানুহসকলে the white people ruled over the British ruled over South Africa they created segregation or separation based on the color of the skin আৰু ছালৰ বৰণক লৈ তেওঁলোকে কি সমাজত মানুহৰ মাজত কি সেপাৰেশন লৈ আহিছিল মানুহক পৃথক কৰি পেলাইছিল white and non white white or black কৃষ্ণাংগ আৰু শ্বেতাংগ so the white people had all the privileges okay they went to good schools they had good hospitals তেওঁলোকৰ খুব ভাল ভাল স্কুল আছিলে ভাল hospital আছিলে কিন্তু the black people they were deprived of all this আৰু তেওঁলোকৰ কি নিম্ন মানদণ্ডৰ স্কুল তেওঁলোকৰ হস্পিটালো নিম্ন মানদণ্ডৰ আৰু সদায় পৃথক in fact they had to live in different areas আৰু তেওঁলোকে একে ঠাইত বাস কৰিব পৰা নাছিল total segregation separate okay তেওঁলোকৰ স্কুল বেলেগ তেওঁলোকৰ স্কুল বেলেগ হস্পিটাল বেলেগ আৰু in fact they couldn't even বহাটো একেলগে বহাটো দূৰৰে কথা they couldn't even enter the restaurant where the white people went শ্বেতাংগ মানুহসকলে যিখন ৰেষ্টুৰেণ্টত গৈছিল তাত একেলগে বহি খোৱাৰ কথাটো দূৰৰে কথা they couldn't even enter that restaurant সেই ৰেষ্টুৰেণ্টত তেওঁলোকৰ কোনো অধিকাৰ নাছিলে ভাবাচোন কেনেকুৱা ধৰণৰ জীৱন যাপন কৰিছিল even the public facilities ধৰা বাছত একেখন বাছত তেওঁলোকে উঠিব নোৱাৰে একেলগে বহিব নোৱাৰে the cinema hall bus stop used to be different সকলো বেলেগ বেলেগ পৃথক বুজিছা and the white people they led a luxurious life whereas the black people they led a very poor life শ্বেতাংগৰ কি খুব ধনী মানুহ আছিল আৰু তেওঁলোকৰ আৰ্থিক অৱস্থা খুব বেয়া আছিল even if they were educated they did not get the equal opportunities when it came to job আৰু তেওঁলোকে শিক্ষিত হলেও কৃষ্ণাংগ মানুহসকলে শিক্ষিত হলেও তেওঁলোকে কি চাকৰি ক্ষেত্ৰত সমান অধিকাৰ পোৱা নাছিল and you will be surprised to know that they didn't even have the right to vote তেওঁলোকৰ আনকি ভোট দিয়াৰো অধিকাৰ নাছিল they were deprived of their human rights of their dignity তেওঁলোকৰ কি মানৱ অধিকাৰ অলপো তেওঁলোকৰ মানৱ অধিকাৰ নাছিলে আৰু তেওঁলোকৰ কি নিজৰ আত্মসন্মানো তেওঁলোকে হেৰুৱাই পেলাইছিল and if anybody raised their voice against this kind of a system এনেকুৱা এটা
ব্যৱস্থাৰ বিৰুদ্ধে কোনোবাই যদি মাত মাতিছিল, then what happened to that person? That person was immediately arrested and he was put behind the bars. কোনোবাই যদি এনেকুৱা এটা ব্যৱস্থাৰ বিৰুদ্ধে মাত মাতিছিল, মানুহজনক কি এৰেষ্ট কৰি জেললৈ পঠিয়াই দিয়া হৈছিল, কাৰাগাৰলৈ লৈ যোৱা হৈছিল। চ' তোমালোকে চাগে এতিয়া চাউথ আফ্ৰিকাৰ সেই ভয়ানক 300 বছৰ আগৰ 1994 আগৰ কথা কৈছোঁ, সেই ইতিহাস হিষ্ট্ৰীটো বুজি পালা। তোমালোকক এই ষ্টৰিটো কিয় কৈছোঁ? কেলে এই ষ্টৰিটো কাহিনীটো তোমালোকে গম পালেহে আমি যে নেলছন মেণ্ডেলাৰ এই পাঠটি পঢ়িম, তেতিয়াহে তোমালোকে সেই কৃষ্ণাংগ মানুহখিনি কি তেওঁলোকে অসুবিধা পাইছিল, কি প্ৰব্লেম ফেচ কৰিছিল, সেই বস্তুবোৰ তেওঁলোকৰ দুখবোৰ তোমালোকে হৃদয়ংগম কৰিব পাৰিবা। So it is very important to know what had happened. Okay, so now we have to discuss about Nelson Mandela. নহয় জানো? Nelson Mandela was also born and brought up in this environment. তেওঁ এই ধৰণৰ এটা পৰিৱেশতে ডাঙৰ দীঘল হৈছিল, because he was also a black African. তেখেতো কৃষ্ণাংগ আছিলে আৰু তেওঁ এনেকুৱা এটা পৰিৱেশত ডাঙৰ দীঘল হৈছিল। Nelson Mandela and his political party, African National Congress, they raised their voice against this system of racial discrimination, where people were separated on the basis of this color of the skin or on the basis of their race. তেতিয়া কি হ'ল, নেলছন মেণ্ডেলা আৰু তেওঁৰ যোনটো ৰাজনৈতিক পাৰ্টি আছিলে আফ্ৰিকান নেশ্যনেল কংগ্ৰেছ, তেওঁলোকে কি এই যে ৰেচিয়েল ডিছক্ৰিমিনেশ্যন, মানুহক যে গাৰ বৰণৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি ইমান পৃথকে ৰাখি তেওঁলোকক কি উৎপীড়ন অত্যাচাৰ কৰা হৈছিলে, তেওঁলোকৰ মানৱ অধিকাৰ নাইকিয়া হৈ গৈছিল, হয়নে নহয়? তেওঁলোকে কি ইয়াৰ বিৰোধিতা কৰিছিল। They raised their voice against the racial discrimination. So তাৰপিছত কি হ'ল, যিহেতু তেওঁ he raised his voice, so he was arrested. In 1964, Nelson Mandela was arrested আৰু তেওঁক arrest কৰি কি তেওঁ কাৰাগাৰলৈ লৈ যোৱা হ'ল। He had to spend almost 30 years of his life in prison. 30 বছৰ ধৰি তেওঁ জেলত থাকিবলগীয়া হ'ল। But by that time, there was lot of international pressure on South Africa. তেতিয়া কি হ'ল, সেই সময়ত চাউথ আফ্ৰিকাৰ বহুত মানে আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় হেঁচা পৰিলে। কিয়? যে তেওঁলোকে ইমান এটা বেয়া ব্যৱস্থা, মানে বৰ্ণ বৈষম্য, হয়নে, ৰেচিয়েল ডিছক্ৰিমিনেশ্যন যে চলাই আছিলে, সেইটোৰ বিৰুদ্ধে সকলো দেশে মাত মাতিলে। তেতিয়া তেওঁলোকে বাধ্য হৈ 1994ত they had to hold the first democratic elections in 1994. 1994ত প্ৰথমবাৰৰ বাবে গণতান্ত্ৰিকভাৱে ইলেকশ্যনছ হ'ল আৰু তাতে নেলছন মেণ্ডেলা and his political party, African National Congress, they won the election. তেওঁলোকে সেই ইলেকশ্যনত জয়ী হ'ল and Nelson Mandela became the first black president of South Africa, and it ended the racial discrimination forever. আৰু 1994ত যেতিয়া প্ৰথম গণতান্ত্ৰিকভাৱে ইলেকশ্যন হ'ল, তেতিয়া নেলছন মেণ্ডেলাৰ ৰাজনৈতিক পাৰ্টিটো আফ্ৰিকান নেশ্যনেল যোনটো কংগ্ৰেছ, সেই পাৰ্টিটোৱে কি হ'ল, তেওঁলোকে জয়ী হ'ল আৰু নেলছন মেণ্ডেলা প্ৰথম কৃষ্ণাংগ ৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে কি ইলেক্ট হৈছিলে। So this is about Nelson Mandela. So now you know that he was a politician, a statesman and a freedom ফাইটাৰ, নহয় জানো? চ' নেলছন মেণ্ডেলাৰ বিষয়ে জানিবলৈ আমি এইখিনি কথা জানিবই লাগিব। চ' আশা কৰোঁ তোমালোকে এতিয়া বুজি পাইছা কনচেপ্ট বা হিষ্ট্ৰীটো, and so you will find it very easy. Now you know who Nelson Mandela was. He's the first black president of South Africa who fought against apartheid or racial discrimination. So apartheid is a political system that separates people according to their race. So just now I have already explained it to you, so it will be very easy for you to understand. এতিয়া তোমালোকৰ বুজিবলৈ খুব সহজ হ'ব, কাৰণ অলৰেডি মই তোমালোকক কাহিনীটো কৈয়ে দিছোঁ সাউথ আফ্ৰিকাৰ হিষ্ট্ৰী। So apartheid কাক কয়? Apartheid is a political system which segregates or separates people on the basis of their race. Okay, it's the political system that separates people on the basis of the color of their skin. Apartheid হৈছে এটা এনেকুৱা ৰাজনৈতিক ব্যৱস্থা য'ত মানুহক কি গাৰ বৰণৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি বা জাতিৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি তেওঁলোকক পৃথক কৰা হয়। Have you heard of Nelson Mandela?
So তোমালোকে নেলসন মেণ্ডেলাৰ বিষয়ে শুনিছানে? নিশ্চয় শুনিছা আৰু এতিয়াতো গমেই পালা মই গোটেইখিনি তোমালোকক কৈয়ে দিলো আৰু ইয়াতে মোৰ মনলৈ আহিছে তোমালোকে ডক্টৰ ভূপেন হাজৰিকাৰ জিন্দাবাদ মেণ্ডেলা বুলি এটা গীত আছে গীতটি শুনিবাচোন শুনিলে পাঠটি আৰু ভালদৰে বুজি পাবা Mandela and his African National Congress spent a lifetime fighting against apartheid. So as I told you, Mandela and his party, African National Congress, they fought against apartheid. তেওঁলোকে গোটেই জীৱন বৰ্ণ বৈষম্য apartheid means বৰ্ণ বৈষম্য political system means ৰাজনৈতিক ব্যৱস্থা so Nelson Mandela and his political party they fought against apartheid গোটেই জীৱন তেওঁলোকে বৰ্ণ বৈষম্যক বিৰোধিতা কৰিছিল okay Mandela had to spend 30 years in prison আৰু মই আগতে কৈ অহাৰ দৰে তোমালোকে গম পাইছাই he had to spend 30 years in prison তেওঁ কাৰাগাৰত 30 বছৰ থাকিবলগীয়া হৈছিল কিয় কাৰণ তেওঁ বৰ্ণ বৈষম্যৰ বিৰোধিতা কৰিছিল because he raised his voice against apartheid he fought against this inhuman system Finally, democratic elections were held in South Africa in 1994 and Mandela became the first black president of a new nation. So as I have already told you, in 1994, the first democratic elections were held and he became, Nelson Mandela became the first black president of South Africa. 1994 যেতিয়া প্ৰথম democratic মানে গণতান্ত্ৰিক election হৈছিলে তেতিয়া নেলসন মেণ্ডেলা কি হৈছিলে প্ৰথম কৃষ্ণাংগ ৰাষ্ট্ৰপতি হে দেশৰ of a new nation means because it had ended apartheid or racial discrimination forever কাৰণ তেতিয়া বৰ্ণ বৈষম্যৰ অন্ত পৰিছিল In this extract from his autobiography, Long Walk to Freedom, Mandela speaks about a historic occasion, the inauguration. So, this is an extract from his autobiography. Autobiography khonto atmojiboni khonto ekhon kitab tar matro eta onghohe ami ei chapter ba pathit alochona korim. We will discuss only an extract from his autobiography and he speaks about the historic occasion. What is the historic occasion? Inauguration. Inauguration mane uddudhoni anusthan. Since this is a very long chapter, I will divide it into a few parts. Aji ami prothom part to he alochona korim. Aru prothom part to ki hoise the inauguration mane uddudhoni anusthan. Yate inauguration kak koise jana shopot grohon anusthan to the oath taking ceremony. You must have also seen the oath taking ceremony of our ministers তোমালোকেও সাগে আমাৰ ৰাজনৈতিক নেতাসকলে যে যেতিয়া শপত গ্ৰহণ কৰে নিশ্চয় টিভিত দেখিছা so we will discuss the inauguration here the oath taking ceremony when Mandela will take oath as the first black president of South Africa ending 300 years of racial discrimination 10th May dawned bright and clear. So we are talking about a very special day, 10th May 1994. এই চনটো তোমালোকে মনত ৰাখিবা we are talking about 10th May 1994. 10th May dawned means ঢল পোৱা ন একদম ৰাতিপুৱা okay sunrise 10th May dawned bright and clear so it was a very bright and clear morning fresh and bright the weather was really nice for the past few days I had been pleasantly besieged by dignitaries besieged means to be surrounded closely by dignitaries and world leaders. So, what is I here refers to Nelson Mandela because this is his autobiography. So, he is himself talking about the event. For the last few days, I had been pleasantly besieged. That means for the last few days, I had been closely surrounded by dignitaries. Okay, dignitaries and world leaders. Now, the 10th May কেইদিনমান আগৰ পৰা কি পৃথিৱীৰ বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা বহুত কি গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়ববীয়া and world leaders okay political leaders হ'ব পাৰে ৰাজনৈতিক নেতা আৰু গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়ববীয়াসকল তেওঁলোক আহিছে তেওঁক লগ কৰিবলৈ কিয় আহিছে
who were coming to pay their respects before the inauguration. They had come to show their respects. Some had come to congratulate him, okay, and to show their respect because he became the first black president ending 300 years of apartheid. 300 বছৰৰ বৰ্ণ বৈষম্য শেষ কৰি তেওঁ প্ৰথম কৃষ্ণাংগ ৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে নিৰ্বাচিত হৈছিল। সেইটো এটা হিষ্টৰিক অকেজন বা ইভেন্ট কাৰণে পৃথিৱীৰ ডাঙৰ ডাঙৰ বিষয়ববীয়া ৰাজনৈতিক নেতা বিভিন্ন নেতা আহি তেওঁক সন্মান জনাইছিল আৰু তেওঁক they congratulated him and showed their respects. Don't মানে ঢলপোৱা, besieged means ঘেৰি ৰখা, dignitaries means গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয়াসকল. Okay, I hope this part is clear. Let's move to the next part. The inauguration would be the largest gathering ever of international leaders on South African soil. Okay, so the inauguration, inauguration মানে শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানটো. So in that event, it would be the largest gathering ever of international leaders. So people from all over the world, from various countries had come to South Africa. Why did they come there? কিয় আহিছিল? To witness the installation of the first democratic non-racial government. So পৃথিৱীৰ বিভিন্ন দেশৰ পৰা বহু মানুহ কি ইয়ালে সাউথ আফ্ৰিকালৈ আহিছিল। ইমান মানুহ কেতিয়াও অহা নাছিল। কিয় আহিছিলে? কাৰণ প্ৰথমখন গণতান্ত্ৰিক আৰু বৰ্ণ বৈষম্যবিহীন গভৰ্ণমেণ্ট বা চৰকাৰৰ শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠান চাবলৈ তেওঁলোক আহিছিল। The ceremonies means অনুষ্ঠান। ইয়াতে ceremonies means the oath taking ceremony, শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানটোৰ বিষয়ে কোৱা হৈছে। The ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheater formed by the Union Buildings in Pretoria. So, অনুষ্ঠানটো ক'ত হ'ব? Where did the ceremonies take place? In Pretoria. Pretoria is the name of a city in South Africa. Pretoria Union Buildings. Look at the picture. This is the Union Building in Pretoria. আৰু তাৰ ভিতৰত কি আছিলে? Amphitheater এটা। Amphitheateৰৰ ভিতৰত শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানটি হোৱা কথা। So what is an amphitheater? তোমালোকে চাগে ভাবিছা what is an? Look at the structure. It's like an open, there is no roof on top. ওপৰত roof নাথাকে আৰু দেখাত কেনেকুৱা জানা? তোমালোকে ষ্টেডিয়াম দেখিছা ন? এনেকে ষ্টেপ থাকে ন? এটাৰ ওপৰত এটা। So that way it was built that way. Rows of chairs. বুজিছা? প্ৰথম শাৰী তাৰ ওপৰৰ শাৰী, there's another step on top of each other. বুজিছা? আৰু ওপৰটো একদম খোলা. There was no roof. যেনেকৈ আমাৰ ষ্টেডিয়াম তোমালোকে দেখিছা ন? টিভিত নিচে চাগে দেখিছা আৰু যোনে দেখা নাই তোমালোকে নিশ্চয় টিভিত দেখিছা ষ্টেডিয়ামৰ নিচিনা ওপেন এয়াৰ থিয়েটাৰ যে থাকে তেনেকুৱা সেইটো এম্পি থিয়েটাৰ লুক এট দিছ পিকচাৰ ষ্টেপছ থাকে আৰু কি এনেকে এটাৰ ওপৰত এটা এনেকুৱা তাৰপিছত চকী থাকে পিপল ইউজ টু সিট দেৰ okay hey amphitheater ki hobo the oath taking ceremonies would take place in the amphitheater formed by the Union Buildings in Pretoria okay Pretoria South Africa city ekhonot hobo. For decades, this had been the seat of white supremacy. For decades. Decade means, one decade means 10 years, 2 decade means 20 years. বুজি পাইছা? তেনেকৈ 3 decades, 30 years. So ইয়াতে চোৱা decades, তাৰমানে বহু বছৰ ধৰি। তেনেকৈ ধৰি লোৱা তোমালোকে। For decades, this মানে amphitheater বা union buildingsৰ কথা কৈছে. For decades, this had been the seat of white supremacy. White supremacy মানে for decades, this had been the center of racial discrimination. মানে বহু বছৰ ধৰি এই amphitheater বা union buildings to কি আছিলে? বৰ্ণ বৈষম্যৰ মূল ঠাই আছিল because in those days the black people were never allowed to enter that place. Only the white people would go there. They would sit there, watch programs, okay, have political discussions. Political leaders would go and sit there. বুজিছানে? আগতে কি আছিলে? কৃষ্ণাংগ মানুহসকলে তাতে যোৱাৰ কথা ভাবিবই নোৱাৰে। অকল শ্বেতাংগ মানে white people বগা মানুহসকলে তাতে গৈছিল। বুজিছা? সেইকাৰণে সেইটো কি বৰ্ণ বৈষম্যৰ মানে মেইন মূল ঠাই বুলি কোৱা হৈছে the seat of white supremacy that means the center of racial discrimination ইমান বছৰ ধৰি তেনেকুৱাই আছিলে
no black person was allowed to enter there. Only the white people would go there. And now it was the site of a rainbow gathering of different colors and nations. And now, into Etia, look at the situation. It is totally changed. The situation to Holoni Hoigol. Etia ki hoise? It is the site of a rainbow gathering of different colors. Etia mane ki? Rainbow gathering mane ki? Rainbow means Ahomiyat Ramdhenu. So it consists of 7 colors. Bahut color thake hoy na noy. Agote only the white people used to go and sit there or enter the amphitheater. Kintu etia ki hol? Rainbow gathering. Jeneke Ramdhenut bibhinno color thake hedina ki amphitheater to bibhinno manuhere bhori poril kenekwa of different colors and nations. People of different colors, different religion, different language, different countries. Bibhinno dehor, bibhinno rong, বেলেগ ভাষা, বেলেগ ধৰ্ম, বুজিছা? Black, white, brown, everyone sitting together. So it looked as if it was a rainbow. ৰামধেনুৰ নিচিনা লাগিছিল। বগা, কলা, brown, মানে সকলো একেলগে বহিছিল। বিভিন্ন ভাষা, বিভিন্ন ধৰ্ম, বেলেগ দেশৰ পৰা আহি সকলো মানুহ একেলগে সমবেত হৈছিল। এনেকুৱা লাগিছিল যে it was a rainbow. It looked so beautiful because earlier only the white people were allowed to sit there. আগতে অকল শ্বেতাংগ মানুহসকলেহে তাতে বহিছিল। কিন্তু এতিয়া চোৱা, things have totally changed. Rainbow gathering of different colors and nations for the installation of South Africa's first democratic non-racial government. So why have they all come there? Hey manhubor tale kyo ahise? They had come to witness the installation of the first democratic non-racial government of South Africa. Ei manhubor bibhinno dekhor pra kyo ahise? Karon 300 বছৰ পিছত সাউথ আফ্ৰিকাত প্ৰথমবাৰৰ বাবে গণতান্ত্ৰিক এখন কি চৰকাৰে শপত গ্ৰহণ কৰিব। অকল গণতান্ত্ৰিকে নহয়, নন ৰেচিয়েল, য'ত বৰ্ণ বৈষম্য নেথাকে। চ' সেইটো প্ৰত্যক্ষ কৰিবলৈ ইমান মানুহ তাতে আহি উপস্থিত হৈছিল। As if it was a rainbow. People of different skin colors, people of different language, different religions from all across the globe. Decade মানে 10 বছৰ সময়, one decade মানে 10 বছৰ, আৰু decades মানে বহু বছৰ। Supremacy, উৎকৃষ্টতা। Okay. On that lovely autumn day, I was accompanied by my daughter Chenani. On that lovely autumn day. On that day means it refers to 10th May 1994. So it was a lovely autumn day because, as you know, as South Africa is in the southern hemisphere, so April and May কি কয়, এপ্ৰিল মে কি কয়, অটম সিজন, শৰৎ কাল বুলি তাতে কোৱা হয়। তেতিয়া তাতে অটম হয় because it is in the southern hemisphere. And moreover, it was a transition for South Africa from 300 years of apartheid to a new nation free of racial discrimination. So it was a lovely day for all of them. And I means Nelson Mandela, কাৰণ তেওঁ নিজে লিখি নিজৰ autobiography ন, আত্মজীৱনী, তেওঁ নিজে কৈ আছে that he was accompanied by his daughter Jenani. তেখেতৰ কন্যা জেনানী, নামটো মনত ৰাখিবা, you might be asked in your exam, হয়নে? তেখেতৰ কন্যা জেনানীয়ে তেওঁৰ লগত গৈছিল। accompany কৰা মানে তেখেতৰ লগত গৈছিল শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানলৈ। Look at the picture. This is Nelson Mandela and his daughter Jenani. Okay? Accompanied মানে একেলগে যোৱা। On the podium, podium means the raised platform where the oath-taking ceremony will take place. Mr. D. Clark was first sworn in as second deputy president. So look at the picture. This is Mr. D. Clark. So তেওঁ কি second deputy president হিচাপে শপত গ্ৰহণ কৰিলে। sworn মানে শপত লোৱা। Then Thabo Mbeki was sworn in as first deputy president. So look at the picture. This is Mr. Thabo Mbeki. He took oath as the first deputy president. প্ৰথম deputy president, প্ৰথম deputy ৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে শপত ল'লে। এতিয়া কোন আহিব কোৱাচোন? Now it is time for the president to take oath. When it was my turn, I pledged to obey and uphold the Constitution. When it was my turn, because যেতিয়া মই যাবলগীয়া হ'ল শপত গ্ৰহণ
ল'বলৈ তেতিয়া I means Nelson Mandela is saying I pledged মানে শপত ল'লে promise কৰিলে I pledged to obey and uphold the constitution মানে সমৰ্থন কৰা and constitution means সংবিধান so when it was his time to take oath he went up to the podium and he pledged or he promised that he would always obey the constitution যেতিয়া তেওঁৰ পাল পৰিল শপত গ্ৰহণ ল'বলৈ তেওঁ পডিয়ামলৈ উঠি গ'ল আৰু তেওঁ কি শপত ল'লে যে তেওঁ সংবিধানখন সদায় মানি চলিব সংবিধানখন সন্মান কৰিব আৰু মানি চলিব and to devote means উৎসৰ্গা কৰা and to devote myself to the well-being of the republic and its people and he said he also promised in his oath that he would always devote himself for the well-being of his country South Africa and for the people of the country তেওঁ আৰু কি শপত গ্ৰহণত কি ক'লে যে তেওঁ নিজৰ জীৱনটো কাৰ বাবে উৎসৰ্গা কৰিব দেশৰ আৰু দেশৰ মানুহৰ কাৰণে মানে সাউথ আফ্ৰিকাৰ কাৰণে To the assembled guest and the watching world I said to the assembled guest মানে guest ইয়াতে মানে অতিথি আগতে মই কৈছো এই শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানটি কি চাবলে বিভিন্ন দেশৰ পৰা হাজাৰ হাজাৰ মানুহ আহি সাউথ আফ্ৰিকাত উপস্থিত হৈছিল সো তাতে আহি বহি থকা এমফি থিয়েটাৰত যে শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠান চাবলে আহিছিল সেই অতিথি সকলক আৰু and the watching world আৰু পৃথিৱীত বিভিন্ন ঠাইৰ পৰা মানুহে তেওঁৰ শপত গ্ৰহণ অনুষ্ঠানটো চাই আছিলে maybe they were using the television or the radio হয়নে আৰু তাতে এমফি থিয়েটাৰত সাউথ আফ্ৰিকাত থকা মানুহখিনিৰ কাৰণেও I said তেওঁ এতিয়া এটা ভাষণ দিব so now we have come to the end of part 1 so part 2 তোমালোকে গম পাবা যে তেওঁ ভাষণত কিনো কয় হয়নে so you have to wait for part 2 যে ভাষণত কি কয় so এতিয়া part 1 শেষ হ'ল I think you have understood আৰু সাগে তোমালোকে এতিয়া নেলসন মেণ্ডেলা আগতকে বহুখিনি সহজ পাইছা বুজি পাইছা হয় জানো so for a recap এখন recap কৰি দিও আৰু সৰুকে যে today we discussed about an extract only a small extract from Nelson Mandela's autobiography Long Walk to Freedom and today we discussed about the inauguration or the oath taking ceremony and before that I also told you about apartheid or racial discrimination, how the people of South Africa were oppressed and they were subjected to inhuman treatment for 300 years by the white people. They had to live a life separate from the rest of the world. They were segregated in their own country. They did not get any facilities. Their schools, their colleges, their hospitals were of inferior quality, whereas the white people led a very luxurious life. They were deprived of the human right of their self-dignity. And if they tried to raise their voice against this kind of a system, they were arrested and put behind bars. Nelson Mandela and his political party, African National Congress, they raised their voice against apartheid. Okay, they fought against apartheid. So Nelson Mandela was arrested and he was taken to the prison. He had to spend 30 years in prison. But in 1994, democratic elections were held for the first time in South Africa and Nelson Mandela became the first black president of South Africa. And on 10th May 1994, he, along with his daughter Chenani, went to Pretoria, went to the amphitheater in the Union Buildings to take oath as the president of South Africa. And on that day, people from all over the world had come and gathered there to witness this historic moment. And what was the historic moment? The installation of the first democratic non-racial government ending the 300 years of apartheid or racial discrimination. আশা কৰো তোমালোকে বুজি পাইছা part 1 to just to see if you have understood let us discuss a few multiple choice questions who was sworn in as South Africa's first democratic non-racial president Mr. T. Clark Thabo Mbeki Chenani Mandela Nelson Mandela was sworn in as the first democratic non-racial president who was sworn in as South Africa's first democratic deputy president Thabo Mbeki. Okay. So
Students, we have come to the end of part 1 of the second chapter, Nelson Mandela, A Long Walk to Freedom. In the next class, we will discuss the second part of this chapter. Until then, take care. Thank you.